Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bertemu lagi dengan saya Rikian Anggi di channel saya Rikian Anggi. Kali ini saya akan membagikan sebuah tutorial database menggunakan MySQL menggunakan CMD seperti biasa. Di tutorial sebelumnya kita sudah membahas tentang beberapa tugas. Kali ini saya mendapatkan tugas tentang bagaimana membuat sebuah tabel peliharaan sebuah toko. Jadi misalnya kita ingin melihat berapa jumlah peliharaan, berapa jumlah hewan maupun pemilik. Jadi seperti biasa, sebelumnya kita akan membuka tugasnya terlebih dahulu. Nah, yang pertama seperti biasa kita harus membuat tabelnya, dan kemudian saya sudah membuat tabelnya seperti ini. Oke, kita lihat lagi. Nah, seperti ini tabelnya. Sebelumnya kan di tutorial sebelumnya kita sudah pernah membuat tabel hingga seperti ini, jadi saya ambil lebih singkatnya saja. Oke, next. Kemudian untuk tugas selanjutnya, tugas yang pertama, tampilkan jumlah hewan yang dimiliki setiap owner. Nah, tampilkan jumlah hewan yang dimiliki setiap owner. Kita mulai saja tugasnya. Select. Oke. Ini mengapa jumlah, kita memakai nama name. Ini mengetahui jumlah owner alias jumlah. Nah, ini saya mengetik jumlah, dan ini akan di suatu tabel akan terlihat jumlahnya. Jumlah hewan, lalu from pet, kemudian saya mengetik grup. Nah, ntar maksud saya grup ini nantinya akan muncul sesuai tabel seperti ini berdasarkan grup gitu. Oke, dari onward, maksudnya nah, salah. Coba kita lihat, cek lagi. Di sini saya menulisnya nama, bukan name tapi nama. Maaf. Jadinya kita ulang lagi. Select owner. Jadi kalau misalnya kita hanya salah satu huruf, tidak akan berjalan programnya. Nah, di sini saya tulis nama, bukan name tapi nama, as jumlah hewan from pet group by owner. Kita cek lagi. Select owner, count, nama, as jumlah hewan from pet group by owner. Oke. Nah, dia akan muncul seperti ini. Jumlah hewan, Benny itu jumlah hewannya 2, Diana itu jumlahnya 2, Gwen itu jumlah hewannya 3, Heart jumlah hewannya 2. Next, kemudian tugas yang kedua, tampilkan jumlah hewan berdasarkan spesies.
Oke, kita mulai. Dalam kurung sini kita spesies karena ingin mengetahui spesies. Oke, lalu seperti as jumlah from pet group by species seperti ini. Lalu titik 2. Bentar. Nah, di sini kita akan melihat jumlah spesies. Jadi bird itu ada 2, cat itu ada 2, dog itu ada 3, hamster itu ada 1, dan snake ada 1. Jadi spesiesnya ini kita lihat bird ada 2, 1, 2 ya, oke. Catnya ada 2, 1, 2, oke. Hamsternya ada 1, hamster, dan snake ada 1, snake. Jadi kita mulai lagi tugas yang selanjutnya. Tugas yang ketiga, tampilkan jumlah hewan berdasarkan jenis kelamin. Oke, kita roll dulu ke bawah. Oke, kita mulai. Select sex, count, jumlah, sex, as, jumlah, from pet, group by sex, mas by sex. Kita lihat dulu tugasnya. Salah. Ini tugasnya. Tampilkan jumlah hewan berdasarkan jenis kelamin. Oke. Nah, kita sudah menampilkannya tampilkan jumlah hewan berdasarkan jenis kelamin. Nah, ini jumlah hewan yang berdasarkan jenis kelamin. Itu ada 3. 0 itu sebenarnya ada 1, tapi di sini terlihat cuma kosong. F itu ada 4. Kita lihat F-nya ada 4. Kemudian M-nya ada 4 juga. Oke. Tugas yang berikutnya, yang keempat, tampilkan jumlah hewan berdasarkan spesies dan jenis kelamin. Oke, kita mulai. Select spesies, sex, sex, jumlah from pet, oke. Select species, sex, count sex as jumlah from pet group by species sex. Oke, ini kita tampilkan jumlah hewan berdasarkan spesies dan jenis kelamin. Nah, kita sudah menampilkan hewan dari berdasarkan spesies dan jenis kelaminnya. Ini spesiesnya, kemudian ini jenis kelaminnya, dan ini jumlahnya.
Oke, tugas berikutnya yang kelima, tampilkan jumlah hewan berdasarkan spesies cat dan dog saja dan jenis kelaminnya. Oke, kita roll lagi ke bawah. Kita mulai. Spesies. Jumlah from pet. Pet group by spesies berdasarkan spesies. Sex, having. Nah, having ini nantinya akan muncul sesuai kemauan kita. Misalnya kita ingin melihat dog, ya akan yang muncul akan sedog, maupun misal kita melihat cat, yang akan muncul akan cat. Jadi misalnya kita akan keduanya bisa juga kita ketik having dog and cat. Oke, kita mulai saja. Mulai lagi. Having pet. Sama dengan nah seperti ini. Species count, cek jumlah from pet group by species sex, having pet species cat on pet species dog. Di sini kan kita ingin melihat kucing dan dog saja. Kemudian enter. Nah, ini akan muncul spesies kucing dan anjing. Di sini lihat saja jenis kelaminnya ada 2, ada ya, maksudnya ada 2, dan jumlahnya itu cat 1, cat untuk kelamin M-nya 1, dog untuk kelamin F-nya 1, dan dog untuk kelamin M-nya ada 2. Oke. Tugas selanjutnya, atau yang terakhir, tampilkan jumlah hewan berdasarkan jenis kelamin yang diketahui saja. Oke, kita akan menampilkan hewan berdasarkan jenis kelamin yang diketahui saja. Oke, kita mulai. From pet group by species. Oke. Nah, kita sudah muncul berdasarkan jenis kelamin yang diketahui saja. Nah, ini spesiesnya. Oke, mungkin cukup sekian dari saya tutorial latihan 4 ini. Semoga bisa bermanfaat dan bisa kita berbagi tentang pengenalan MySQL menggunakan CMD. Sekian dan terima kasih. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.